अहन्म मक्तदा सलाई स्टोरी चैनल की महूत सिंजादुना केरोलिना खाइदेमना इकोक नोना खुरमजरी ngasisu mahausa gumna nungairaba funga wari ama miyamgidamakta puduna lakjari wari asigi mamingna ningai chaoba eigi Epuroiba wari asibu ibirakpana Cheng Meetei hauzik wari asi hausaraklage mayam punna taminarasi nungsi amadi tompok luhongba kuidriba yamna nungsinazaba matei manau amani adubu moi ani asi pakhang leisaringai matamdagi angang macha dongnasu hek hek khatnai phunai adubu ngahak leiraga hanagumna yamna amuk nusina jai aduna moi ani na khatnabada mama mapa machil manau singna hana khamtok lamlabasu konadi tandana khamtok khidre haiba tawbaga ngasisu chaksangda nungsiga tompoka khatnari aina ngasai hairam natro ai yirum thongbu sagena haiba haidabra ba aina ngasai masi isum karak tawre yerum natra ba ina tholaga namangda saka puna thamisibo sigi yerum se nata ina haibududi sigi yerum se natradi karamba yerum no nangna saning libasibo samugi ro samu bu marum kokpro angawi adudi karamba yerum no banangna saning lise hairo dana yengi yerum do thongmo saning haibane ina harise as yengi yerum thongmo ne mi namangda lirise nangbo masi mamana ba makuk sawo singdu kek puluraba sumaina ingonda khaname hita hauniba I karakter ne ipam dawji han khidoi aina haibudine aikhoigi yena hojing marum ko lise tara sure ko tara duda manga amadi macha olhange manga mana thonglaga chasi haibane ba ado nangna tholisidi aina macha olhan sena thamma yerum duna haiba chamana ba yerum duda karambana chana bano karambana macha olhana bano haiba aina kamai khangduno ba manga chanasu manga kolhalasu yerum chamana dro haibane manadi ne nuksinabo sigi thongni ba yerum manga sidine amum ngaktane haiba aina di labaga amunga yanaraga chasi haibani ne asa ai kok sak tawre ko nang masi chaka pijaroi da masi nungsina tompoki cha insang do mullaga puki tompok su sauduna magi ka ta changki moi ani gi matawdo tompoki mamaga mapaga machanupi duguna taraga nokli mapana kamain tong nei gi chaga imago sida moi ani sibo angang wa chaga chap hek manai haiwani mama na mo nungsina basu moi ani mu nungsina ba matei manaw leram khanari su moi ani mu khatna ba laikai sida leram ha kamain taw doino moi ani sibo machanupi duna khanai haibai wani phudi sakpu phunade phunaradi phadawni mapana nangna nanammaga nabunga se asuk yamna phuna haning libasina karige hoi yening bagi mamana nang luhong lakanda natai na naudo oine phunaro aine moi ani samukti yeluge tumin leina kre charagi helaga mutum khriba sala khangde mama changnu ronuda maina chakla maga chaja chini kedoroge machanupi du namo moi chadadi ai cha tholuge ai nga sai hirum thomboda okteba nangna bu ngasi phawbada wokpa lekhrabrane khara leiradi namaga iga sei nangi na tungda lotpa bu yarani ne haunu he baba nang mamana asai di jope the moi mapa hai kaidore mama naya ngak to uraga lai duna ho namong nupi kana cha nupa ga do ai di khanaba duda chak chadana tumna khrabra na khalure aduga phamung da ne moi ani di chaka ina dana kina dana ga chak saminara ga leram bai wani ai oi nei kari duni yare mama ikai khangchen nuran tumna ba tawr hai ibema nang chu tum luro yare ai chu tum lage hayeng ding anna hawat ka dawun aduga kai thiada mi magi manakta cha thak pachat ka dawun kari ba moi ma pauzi ki do mi ma di kana no hai kana I mi manu ne mama nang chu ne ahal oiraktana nana do pangsile aina haibidi hayeng an hawat laga labuk sem basat ka dawuni haibini ne oh ai di seran turan tarure dana adu moi ma pa aibu na pangla jalo marak ta pangi tu ne di na te da ado tumluro mama oi hoi ai su tumlurak ai se marak ta pangla boy re ko machanupi na ima se ai koi pa abada na sara ki bai wan ima na tari do asing bagini pa ba se hayeng kai thil da me magi manak ta ne cha thaklu ni ai ri ni mai se
Hai, chak yam sabi, nang ipa saro raha. Hayeng khanglani bema, hanu thangda irang pamladine, mamida je kothok laga, haudung da ngari tot laga pija thoke. Ima bema, manga nungai do mandin hei, mawa nangi wasidia. Asumna numit kharani su hokre. Tompok ko nungsiga su yamna nungsinabana mikup ama unadabada leiba ngamnaramde. Aduga angangumna khatnabasu leplamde. Adubu nongmadi nungsi yumgi thabak inkhang tawringaida natonagi I tarakpada natana makok ngauduna suturami. Matamaduda yumgi misu kanamta leitaba tanja ama soirami. Nungsina wakhal taraklabakan yam wana hawgachaduna phamungda changduna hiplingai tompok nungsigi singju bora leiduna halaklami. Adubu nungsina magi masangamdaba I taba kok ngaubado tompokna khanglabadi pakhatkini khanduna tamlamde. Numitsidagi nungsi toina makok ngaubase hek hek tawraklami. Nongmadi tompokna nungsigi makok ngauduna phamungda hiptuna leibado khanglaklami. Aduna tompok yamna pakhatlami. Nushi, nang kedoroge, nang nasayam ngamdabra. Ima, Papa, nushi ke num tawre. Nushi se. As, tanli he nang se, anganga chapeng man. Ai kem tawbasu nate, nang na ima Papa kaurido kaigino. Ising khara holubagi waine hippaneba. Nang ising honba ngasidagi yararoi, aina loina holani. Ado, nang yamna naba male nushi. Ai amaiba kauruge. Ima, Papa. Mamaga mapaga machanupiga do pakhatna sensilai. Mapana. Kadoroge ni tompo, nang na dukkana lauridubo. Noi ani amu khanarira. Khanaba nati nushi sa masa yam kanna ngamdaba male. Ima, angtu yengbiyoba. Ima, ai kisu tawdi ising holubagi wadana ngihap hilambaneba. Ima use, masa su yam sai. Tompo, nang ne amaiba pisakta amukta kaurucho. Aidi nushi manakta lege Papa oina kaubiruro. Ipa kauruge ko. Matu se yamna su nushiraba male na eigi cha tompokse. Mapa aingondo oina pakhonga sinjalakleba. Nungsina, ai kesu tawdi hairaga mana papada pakhatli. Machanupina potharaga phanida. Nangsu ising se honba yaban. Na sane na samudong na noir. Ising do khara holadi na yang kangdana ni ba na ngana pa madam ni hayeng dagi ising sa nang na loina hoi gadabani nana mo holan be yaroi ko mai nupi se yamna wahaning da bai wani ne ai so thabak tawdabra ba tawrasu nana mane hena tawi nang di chari duga tawri ba thabak tu ka jana deba ai karai de yam chai mana matu thabak tawdana ba na ingona pangchang di sei ne na tu wahaning jadi nang loin taw yadro masi machin si thajin doi ni yong koi na se tharo ne Manupi dadi nong ta thade ne. No yani si buto min namuk tala yun hey. Yare, tumileo. Nanamase masangam diba. Kana na hana hauge du dia. Nang na hori na tro. Nang na ising holam badi nanamase naram gadraba. Ay no hon bada ay nara di kamay tawo du dia. Nang na nabadi naning na chokay do. Nungsina, yare ba angang da khana ba hawiru no. Ay khana ba hawdi nang pothaw do. Asa khoi baba sisu lakte he. Imagi nabadadi kanna chenkini aduga thuna amaiba puraga lakani ba mamana kamai tawne eigi cha tompok sidia ngahak leiraga mapado amaiba puduna lai aduga nungsigi anabadu yengbirami amaibagi maithongda tariba awaba haiba tanbagi mataudu ubada nungsina chingnaduna tompokta karimata haidanaba amaibada tuminna hairami aduna amaibana tompokta masa sagatpani kaisu tawroi haina hairami adubu nungsidadi anabase swaidi yengba yaroi konungda leiriba ahaiba amaibi singi manakta chattuna ngallingaida yengnanaba hairami aduga amaibasu amuk chatkhirami amaibana chatkhibaga tompokna nungsibu koisen senaduna leizarami adubu nungsidi amaibana hairamba wada nungsingduna tumba yadana ahingsi malelami tompoksu ahing tumdana nungsibu senajaramlaga nongalamdai mikupta nungsigi makhut paiduna tumthakirami nungsisu tompokpu nungsina yengjaduna nonganba ngaiduna wakhal tawri karigumba eigi anabasina layingbada phaba ngamlaroidaba anaba oiramladi eigi thawai oiriba mana wakhataba matawda ai yengba ngamloiko adudi ai hazikidaguni amaibana hairamliba wadunadi eigi anaba layongse icham chamba
layong amadi nate. Adubo ngalingayda kangnada layriba hayraba amay bisingi manakta chatlagadi papasu yay ko. Khangawda na tompok khangprek khangna makeup thogli. Nungshi kaidawrage ai sida laye. Asa aidi tumtharuredana kari mangno aina hosi mangliba mangdaba. Nungshi nang aigi nakta dum layu ko nang ai thadolaga chakhinu ko nungshi. Ai kaida chatoino ai kai sujat loi ado kaidawrage mang nuai taba manglira. Hoi Nushi, ai hojiki mangda ibani lambi lamhangna duna tongan ba lambi amamamda chatlami. Ibani unaraba sunak sinabadi ngamlamde. Aina koba nangna tade. Nangna koba so aina tade. Aduna bani yengnaraga yam wana khuting thokna duna kaminarame. Nushi, sumaina waba akiba mangse ai punsida mukta mangdri. Tompoki mangda uramba wari do taraga Nushi Akiba, Pakatba, Kapningba amadi nungsiba phawrabasu, chimbada momo nungsinaduna tompokpo themlami. Anga chabe mane nangse. Adugi mangdune maku mang na harido. Maku mangla kwak mangla ayamki. Ado nangbo na sangamdabada khara phaba manbra nungsia. Phare ai sakem tawdre. Ada hagolasira nongsunga labanina. Nangda hogotpe yadre. Ai hogalage aduga nangi mai mi tanaba isinglumlaga puraki. Yani he ai kem tawdre hairaga ai imungi thaba ingkhang loisinge nang mai mi ta thooroba. Yaroye nang hogotpedi imungi thaba ingkhang do aina loina tawdoini. Nangdi tumkhoba nang narubagi na sa solom khiniba. Aduga ne he hogala aba nangna ai nungsidra haiba aina khandoini. Adide ai hogalage ko nungsia. Ado ai nabadi pharabani ko ai hogotpa ngamlabaneba. Nada so hogotpa yaro phamungda dum laigadawneba. Astali he nangsidi ai nadre hairaga ima hoina naba phareba phawba phamungda dum laina khankraniba. Se ai hogalageba. Khaloi kumba yaro ai imungi thabak singja loina tawgiba. Tawganoba ai laina nangna kamaina nupigi thabak singse tawdoino. Nushia ngashidi bani khanagumsiko. Aduga ne Nushibagi mafamdadi nupigi thabak nupagi thabak haiba maingonda leite. Amana amagi mateng pangnaduna punna nungsinana leminagadabani. Wahangang baga yam hairameda. Ado ai narakanda aigi mateng pangbiyoba. Ngasidi ai naba phari aduna ai dum tawjage haiba. Yaroi haibane nungsia. Astali he nangse anganga chapek mane. Maning manjo hogotpa yaroi ko. Tompokka nungsiga amuk oinajaba nungsinaba matawda khatnarei. Adubu ngasidi mahusaga mannakhidre. Tompokna soibadagi nungsigi khazaida khupangna thakirami. Maduda nungsi tompokna themba yadana saukhibaduna nungsi mapamda chatlani haina mapi yomba hokre. Tompoksu themba waraduna mabukni nungsiduna wangang bangamdana nungsibu yengduna laikre. Moi anigi matawdo mamaga mapaga machanupigadi hanagumna phagini khanna leirubana mai thabak tawduna leinarami. Aduna nungsi kapna thongan tamna thokhirami. Ai nangbu saudi adubu kaigino ai nangase nang yaudana idom tumina nangondagi labda chaninglibasina masibo ai asonba wakhala natraga pukchel pikba ai thamoi oidawribra. Masigi pokumso ai khangde ta tompo nangondagi labna khungasi thaktokleko ta tompo asidi aina nangbusu kaphal ai sukapnari ta tompo ai anabasi karino aiba khangdriba phawbadi ai nangi nanakta halakhiroikeko aduga ai anabasi ai nang khangai pamde karigumba nangna khangkiba thoglabadi aina wabagi ta tompokna hena wagadabad matawdo ai yengba loye. Nushi ai lale nangi khongthangdo amukta lipkho. Nushi ai lale aibane ai lale Nushi ai lale. Bachanya pina kapli male mapiga oro ga taraga
Nabi da nate marathon dai so mapi taraga kape haiba inamana phurairaba hado ta cha inamadi khara pharaba hi phoriba oina namado aingoda sauraga chatkre icha nanamado ina themna su yadre na mutta themduna ko ro icha chalomta I yar he taning de inamadi imungda leramgani inama nanamado laite habani ne kor phuman mi nang ba ya asingi ojalo inama laiti tacha asingi ro inama chakraba mi masi aina chatkre amukta tanaraga khamaraga matamasu mangalaga lebraba nang phurakani ko ngasi phuru he adudi ai kor phuman de na han hayo adu ore de ai inama da themlaga purake kor phuman de ba marak tanatana chalo khara thuna dudi marak ta mande bu kaino tacha hana chalo me ba pam yoramani ai ba hoi he angang do naga kaptanaga adubu nungsidi ngarang magi anaba yenglamba amai bedugi manakta hana chatlame aduga magi anaba dugi maramda wari sanaraba matung amai beduna nungsigi anaba do yam luba amani haina kanglada yam thuna chatnaba pautak piram aduna nungsi mapam da hana chattabi hairaba amaiba singi manakta kanglada hana chatlami amaibi singna nungsigi anabado phajana yenglaba matungda nungsigi layong se yengba ngamlaroidaba phaba ngamdaba aruba anaba oibana nungsi ningba pungkai kai khirami ningba kairaba nungsina mapamda halakpa matamda tompoki mama mapasu tompokna haibadagi nungsi koba laklami adubu nungsi mane makuna kaurabasu hansi yakhidre aduna nungsigi mama mapana tompoki mamaga mapagada matam khara nungsibu lehenjerage aduga thinjaraklage hairakpadagi mane makudo hankhirami chayolamagi matungdadi tompokna ima ishan imadi inkolda lehobane pabaga inkolda ima o imau kaidorage tompo nangna ipaba khana kauridubo ima nusido kari numita thilakani haige chayolama pharaba phawbo thilaktrisibo ma da sum leirage hairi jalo khangdre da ima su nate nangbo kayam kana phururage habani maudo kana nate ima tapna ne tet launa mande da pak launa malida imaudo yamna sawhawi nate tet launa ne ba ado imaga pabaga ngasi amukta chatluchu kuimalle mana mapamda leirisi nangbo yam warabrane amai haitai mamaga mapagana matam khara leizarasano aduga thilaklage haibaduda chatpadan mai wani ni suktin thilaktadi kamai tawduba dudia thilaktragana nupibu mataran hei mangondagi henba ama thiraga loiredana ash adu oiradi pabu simase ngahana ama sintolamu yadro saksu phajabana te imase is aidi namada nomata phudene Papa na pudrasu imana di puidudia mamana aidi kamai tawne mo mapa masa sidia namana phubadi kaidene nupana aikhoi ni phubadi luine aduda natana namada gi henba napagi di kanamta leitene aduna sindribani o aishu aigi nusidagi henba karamta leite aduna aigi de nusina loireba papa mama nasa nupa se kaya dei kaiba khangdrine yengune he taning deda moi mapadi kaya mi kaiba khangnadana mapara mama na bara su khangde mama nangna khangpon na te he iba ichagi nungsina ba mari se mi gi mapa macha ikairi hangoiri kiri kaina khungnadabdo aidi pamde ne aduga nupi thira kandana mapada macha nupa na chongchilaga khana ba hobdo baba imagi do kono sanaro aigi nungsi hana lobiru choba macha nupi na yamna nungsiradi tacha oina chalaga laururodana hoina nasu nupi na hairi sisu yaine tompo nang oina chalurodana yadadi khainaraga loire imaga pabaga hana khainaro ibana phagi tawraga sauraga chakhrene nasa nupa se mama phagi yamna haiba mapani na mapaga mamaga da sauduna tompok nungsigi manakta laklami adubu nungsidi kanglada amaibi gi manakta magi anabado layingbado mamaga adum chatpana tompok ka thengnaramde aduga nungsigi mapamgi mi singsu tompok da haidoklamde nungsina haihandabadagi
Tompok mayumda amuk ningba kaina halaklami. Tompoki mataudo nungaitraduna mamaga mapagado nungsi kauba mung chatlami. Adubu nungsidi hanse yadabadagi Tompoki mamaga mapagado yumda mu halaklami. Chayul amagi matungdasu nungsi kauba hanna chatlami. Adu oirabasu nungsi amuk hana Tompoki manakta lau yakidre. Aduna Tompok sum sauba sum helaklami. Aduga nungsina phipam sokpa sum henjilaklami. Mana kaigino ai hek chatlagana mayum dekta leiramdaba. Aduga imaga babagana chatlagana lau yadriba. Maga aiga kashu saunugibasu leite. Shoidana kupangna thagiba khaktane. Adugibu mana suyamna waroriba karigino. Natraga ma nupaga koiraba zala. Adubu ngasi ai magi manakta chatkani. Maga unadri phawba ai yumda haloi. Hera manadi shungam hingam halare. Khainabasu yaroi. Atopada mayum pankibasu yaroi. Tompokna yam sauna imungdagi thoklai. Mamaga mapagasu mangolda tawpham khangdana phamli. Tompo karaidana amu chatawribadubo. Chatkhanune wari khara sasine nangbo. Kona sanase ima. Ngasidi ai nuksiga unaraga asemba wa ama khangdriba phawba ai yumda haloi. Aduna phare nupi ma thinanaba. Thiroi. Aidi nuksinatana nupi amata thiroi. Yumda halo yadraba mabu nang nuksiribra ni Tompo. Hoi baba. Hawjikna hena ai nuksibu nuksi. Sengli ko Tompo nang na hairibidubo. Hoi, amai hai tare baba. Hai, nang ne tawsinaraga nupi mayumda yawung ilagadi leikhinu ko. Ipagidi icha noi ani khaktani. Baba, karigi yawung indoino. Mawung budi yengkige. Ima, baba, ai chale ko. Mawung yengkige ba. Nacha nupa nusi harambadu mama. Moi mapana marol ama, nacha nupa na marol ama. Imauduna karibu khalibanu. Ai ko hek ubaga mapira chenduna hekta kappi. La odi sungya yade. Moi gi mi singsu loina pai. Kari wabu lolibano khangde. Hoi ni mama. Moi gi mataudu uraga wa ma leiba mandro. Imaudusu kaishu phatabe imau nate. Adui mathakta ai khoi gi Tompokna phuina mapamde hekta chatkadaba imuksu nate. Aduga karigino mana yumsida amuk hana lakningribasibo. Machanupina aidi hayeng aigi Epuroibana phurasu ipamda laoiko. Nangna karomdaino amwa. Ibema na Epuroibana phubagi wakhaldo kona khalo. Hana yum panba khangdoribra haibado amukta hana khankoko. Aikhoi baba sa engonda sumaina ekta haijilakani ba. Khangni chak kamta thongoige. Chakti moi mapa ai noina thongba tabani hojikte. Ha. Nacha nupi se amukta themloge hei. Somdana Tompo nuksigi mayumda lakpada nuksi masa yamna sona thongalda laikai pakhang macha amaga wari sanaduna leiburami. Adubu ubada Tompo wakhal lana khanduna asaubana kokchaubi hokre. Aduna sensinduna achumaral khangduna laikai gi nupa duda kupangna thaduna phurami. Madu ubada nuksi pa pakhatna. Da Tompo kaino nangna mingonda phuriduba se phuganu da Tompo se phuganu minangbo. Da Tompo kaidiraga aikhoina kobada nangna laktedi nangni somda nupaga koidana leiri boira adusu chi thungba manba nupa sida laikai gi na haduna nang khangriba nang hore lambida thatlaga phugeba nang nupi gi mamangda kanbaga saradana naiga loi tariba se nanao ngaikho nanao simasu sauraga chatkre aidi kamai tawni sida nuksi nangna ai lakpa khudingi lolisi karigiro nangna lolse hojiki nupadugiro nang mayam pambra ha hayo nang mayam pambra ba amukta tumina leikhu leikagi angangni hojiki nangna phobirido karaidagi angangdo pakhangne hojikido leikagi ipani haibani taningde leikagi no bawersu nabung wersu ai nangani pamataga harauna wari saba pamde karigi maga wari sadarino nangna ai thadoklaga napamda leise nipa taiga punba yana bro hayo noi ani kyam koiragi mari lenaba khumo Tompoki wahaiduda nungsina Tompoki mamaida khupakna paklauna tharami tanjaduda moi anigi makhol tabada nungsigi mapa mama mabung manam mahoisu chenthoraki aduga khami nungsina mamitagi mapita na Tompokta adu kyamna nangna wakhal piklamgani habise ai khaludabani adubu ai
ngasidi khange nang karamba mino haiba aduga nang na ingonda kari mit yeng yeng haibaso yare ngasidagi nang aigi nakta amukhana lakano ai so amukhana nangi na nakta laklaroi nushi ai lale ai bo mukta ngakpiyo lao ai nang bolo bo lakli bane chala si lao ai nang yaudana leibasi yang waye nushi lao yumda chatlase tawsinara kano ai amukhana yumda da laaroi chatkro nang so ai nang bo nusidi chatkro ai bane nushi nang na ingonda adu kyamna sauribadu bu karigino ai lale ai jaridana ima baba nushi se amukta thembiyo ibai nushi se amukta thembiyo ibai Tompoki mataudu uraga nushigi mama mapa mabung singdo topom khangda tumin leptuna le nushi so tompokpu tumin yengduna thamoi nungda wana kapchai asengbadi nusi magi anabaduna nongmagi masa sokselakpana kayam kuina hingduna leikini haiba khangba ngamdribani aduna nusina tompokpu thawaidagi hena nusi jarabasu tompokka lapnaba pamlami aduga tompokna atopa nupi amathiduna nungaina lehobudusu pamlami aduna tompokda phana lale haina themnabasu nusi tompokpu nusidaba saduna tankirami tompoksu tawpham khangdaba Athouba nungsibaga punduna yumda halakpada mana ngasai phukiba laikai gi nahaduna mamanaba khara nektuna lambida lumduna leirami aduga tompokpu yam thina I thokna phurami adubu tompok magi chaina dagi nungsigi wahai singduna hena chaina henkibana tompok phibam sokna mayumda halaklami Tompoki mataudu ubada mamaga mapagadi nushina macha nupabu mi nektuna tamthina phubire khanduna mamong nupi nushibo yamna waraukirami aduna haujikti tompoksu mamaga mapagasu amuk hanna nushi ko chatkidre tha amagi matungdadi tompoki mamaga mapagana tompokpu nupi ama thijinbinaba wa khanarami adubo aroiba oina nusigi manakta waloisinanaba hainasu chatnanaba khanarami tompoksu hojikti mamaga mapagana haiba wada pami pamde karimita haidana angawbugumna leirami somdana nusi masa yamna sonduna mayang ikangkangna phamungdagi hendana tompoki wakhalda tumin kapchaduna leirami tompoki mamana imau phai na ichade chagumna khanjaruraga khwaidagi phattaba imau oiram ledana moi mapa maningi khuraya emadu loisinre bazaro khara thuna chatlaga ichagi wase loisinaba tawsine wase hek loisinabaga khudakta imau nupi amaga ichase chauna luhong thoke madu ka dada aikhoina kari toba ngami habado moi khangadoribani loiramani da adudi mama aisu chalukige ko imaga pabaga se yumsida lesabi ama leiri habasidi kawra male aduga luhongraba macha nupa sigi anirak luhongnaba ko chenchelaga honeba ibema nangdi namaga igana phana kana ko chen duna honarabasu oidobu mandre ne yare he nasa nipi siga amu onsinaraga leiranu moi paso khara thuna chaduro aduga marodo khanglaga asomgi nupi romda pau pikhidoini aduga ne moi mapa nushida sida amu halaklage lanjare soikhre kaina hairaklasune purakpa yaroiko hai ibema nang suni na yumdo paningnadine chabado khara halu nayang khara kangnanaba natrabadine handak mapoksidadi nupa matta phangdaroi ima na hairi sei nang wakhal ta jauko ima cha na yang kangba yabade amta leita jalo leramladi panida ai yang yam kangningeba yum pa beidi kayabu kalakte isa noiba chawbase kalenda yamna waiba samandana nang adudi khangboira sakta asiga hai nang ta chawdi garai de lehoya ma warim ta sage madu suba kari khalino khangde mawa laude di haini aduga nushi na tom tawdana le somdana tompoki mapado nushigi mayum yaurakpadadi nushi yam kanna naduna mamaga mapagana question senaduna leirame madu ubada tompoki mapado haige khana lakpa wa pomba haidana mapi ira chenduna mamong nupi nusibu yengduna lekhre nungsisu tompoki mapana leptuna manakta leirambadu ubada mabungne nushina ngasidi losinba ngamdana hik launa kablaklami mikup kharagi matungdadi nushina karigi hanse yadribano tompokpu karigi mirai ribano haiba pomba khangleduna yumda halaklami
Aduga mamada amuk wari saduna tamlami. Moi mapa na hariba wasing sibo asumbarane. Adudi kamaina tawni tawribaside. Mama, wa sei nacha nupa khangan birakano haidana namau nupi na hairakpani. Khangde tawrise mama. Namau nupi sei panglibra singe haidoribra. Noma natraga nomadi nacha nupa na soidana di khanglakan. Matamduda nacha nupa na imong nupi bu warauduna laihogadabado. Adugane aikoina icha tompo pulu hongnaba silibase amukta tokshi. Masi afabo khongthang nateko. Oi, ado moi mapa ai imong nupi gi manakta mukta chatluge. Ai hoji chatlurake. Nacha nupa do mukta senaram. Ai chatle ko moi mapa ai chatle. Hai, nangbu na pinarol duga dum chalage hairibra ni mama. Piga hongdaroi ai imogi manakta hana mukta chatluge. Mamaga mapaga na sanariba warido machanupi suloina taraga lerami. Baba na hauze imada inamagi maramda hariba singdo sembra baba. Nang nakaromdagi no amo. Asengmani ne ibema. Aikoina nanamado kaya dalana khaluribano. Adubu madi apang manabungsina hayeng nanama mana laidraba tungda. Wahawgani khanduna thawengki sawanduna kahonnabu honaribo iram ledana. Ado baba inamana pangi ko. Panglira parira haibadi ipasu khangdre. Adubune aigi imhong nupi sei amuk khana uba phangloi ne ibema. Baba ai inamagi manakta chaluki. Ai chali baba. Na pinarol di hong khoda ne ibema. Isa tompokduna karaida leiribano. Wasi haibana phadoribra. Haidabana phadoribra. Lukreda tawdoribasibo. Oh, Madi, tumli boyredana. Tumjarasano. Adudi aibu, imonu bigi manakta mukta chatlurasirane. Chatlugide hai. Tumpokna hawgalakpa matamdadi, mamasu, mapasu, machanupisu, yumda karamata layramdabaduda, tumpokna mamaga mapaga, machanupiga do kauduna koithithirami. Aduga mangolda ungduna amuk phamduna laikhirami. Ngahak leiraga mapaga mamaga machanupiga do mathwai nungaitana mamit ichot-chotna mayumda halaklami. Ima, baba, noi kaida chatluge. Aduga kaigino noi nakapliduna. Kaisum jati ne ibunga. Nang khura tomba hoida anaba hangba chatlubanida. Ado nangbu mapan kathoktana namanaba singa pulune. Adumaina sum leiradi ngauruni ne nangba. Ima, ai hoji phawba ngaudribara. Aidi ngawba pamle ne ima akhoi ta chawgi matause yengba ngamtre. Inambagi semba wado haidokrase hoji. Tumina layune hinangba. Kari semba wano icha. Noi karai chatluino semba hayo. Tauridana. Kari wano tompa nachanupi ngangba wabo. Noi engonda walot pro ima. Lote he. Inamasu kem tawde naba thuna pharani hai. Ima ai kamningak tore amu. Inamado naba sumba pharoi da bazalo ima. Tompo karate nana cheli dubo. Moi mapa nasanu pa se mukta thanawo. Tanara shya roi mama. Nasanu pido mama yudo khupak na hana mukta thaw. Asuk yamna pangbi sa sibu kamain to wisano. Baba ai khangma ngamlakri ne. Nang imungda yam thuna changkhru jalo. Nasakto yeningdre. Icha tompoktubo. Ai yari mama. Thogaba mama in lakcharasani. Law imungda changlasi. Somdana tompokna ipapa khatna mapira chenduna nungsigi manakta nungsi koduna chensilai. Nushi ima baba aigi nungsi de karai lege baba imao. Mapaga mamaga na hai tompo nanga muklak dabra. Law nushi magi ka da lege lao changlo. Mamaga mapaga na tompokpo nungsigi manakta pusilai. Nungsi na tompok lakpado ubada ngasidi nungsi mapungning nungsi na kablaklami. Aduga karigi laklibano chatkro ay nangbo nungsi de haina sutalami. Adubu tompo nungsi manakta kapladuna tumin na changduna phamthai. Aduga kutsa singdo paiduna pena kapminarami. Hauzikti tompo nungsi bu thadokduna chatkidre. Manakta leiduna nungsi bu yamna nungsi jana senajaduna laikre.
Aduna Tompoki mamaga mapagasu nungtigi nungsigi manakta laktuna harau nungaina wari sanaduna nungsibu harau na thamnaba honajai. Adubu chayol kharagi matung nongma numidang amada nungsina mikap thoraktuna Tompopo koi thithirami. Adubu Tompokti magi khutsa paiduna phamung machida waba na tumduna leirami. Tatompo nang yamna warabro. Ay ngasidi yamna ki nang amukta mikap tho. Ay butumpa amukta sambiyo. Tatompo Tabro Tatompo. Ay ki thawai oibase. Ay buse na bada yamna waraba mali. Ngasidi ay nagawpa tadri. Tatompo nang tummo ko. Ngasidi ay nang natumbase medpe na yenglaki. Ay amuk tumlaki ko. Nungsina Tompok na tumbado yengduna momonokjay aduga nungsina amuk konduna nungsi tumkibaga Tompok mikap amuk thoraklami aduga nungsina mongonda konduna tumlambado ubada Tompok na nungsigi khazayda naladuna. Nungsi nang naba pharuko. Nangi muhut ay loina naraki. Nangi awaba pumba ay loina wajaraki. Nang naba pharuko nungsi. Helay aigi nungsibi naba phaan biro. Karigumba aigi nungsibu naba phaan bagam loita po oirati. Para chatkadaba lambiduda ay basupu biyo ko. Asi hay na nungsi amuk konduna Tompok sa tumkirami. Adubo ngasigi numidang asina moy anigi aroibo oirami. Nongalakpadadi nungsi amadi Tompok mikap amuk hana thorakidri. Moy anigi matawdo yengba ngamdana mama mapa machin manaw sagaygi mi kayana kapnairababsu nungsi amadi Tompok ki thawaidi lairam lenda khusamnana haraw nungay na kapminarami.